Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer srid akini zdat wannar umenzu n novembre, anda nufa-d belli télécabine akini neɣ téléphérique n temdint n Tizi Uzzu ad ibdu lxedma ssmana-yagi zdat-neɣ, ɛla ḥsab akken i ɣ-t-id-yenna yiwen uxeddam dakini deg umkan i d-nesteqsa, yenna-yak belli ssmana-yakini zdat-neɣ ara yebdu ad yexdem, ad yefteḥ télécabine akini, neɣ kan ad twalim l'entrée amek i tettwaxdem. Amek ad twalim dakini l'entrée. Axir fell-awen. Zemreɣ ad ken-id-steqsiɣ? Ha? Af télécabine-agi, amek ara yelḥu akkit? Ulac fell-as? Ha? Wallah. Ulac abɛaḍ nniḍen ixeddmen akka? Ha? C'est bon, c'est bon. Ibɛed, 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 ur d-tbineḍ ara, ur d-tbineḍ ara. Ibɛed, ur d-tbineḍ ara. Ur k-nqerrbeɣ ara. Donc, nniɣ-awen, voilà. Télécabine qrib ad ifak. Les gens, ils sont réticents ad ten-testeqsiḍ. Akka tettwalim, seyyan les cabines, seyyan kullec, nettraǧu lweqt ara yefteḥ. Ur neẓri ara. Voilà. Hata deg wacu ara tteddun imdanen ɣef lxeṭṭ. Ça va solutionner problème n transport dakini di temdint n Tizi Uzzu, ma d wakini d annar umenzu n novembre. Akka tettwalim, azekka ad yeqwu dakini, ad qwun lɣaci, wid ara d-yerzun bac ad d-ḥeḍren timlilit. Nufa-d belli ttɛawaden i les portails d'entrée. Donc, bac ad yexdem, ad yejhed mliḥ. Voilà, ttɛawaden akkit daki, ttrenforcin, c'est des mesures de sécurité supplémentaires. Tanemmirt-nwen, ar tufat.